Workplace for that side for Bonanjo, e don troway wound some wash people dem for that side for Bonanjo. We be talk for am for morning time, we go try for show wuna as wey the thing e happen for place wey dem dey wan start for make house. Na so too we go tell wuna this afternoon, we go take wuna go for side wey dem dey call am say Block 7, na for Beseke 2, na some quarter that inside Douala 4 side. Wey na wetin dey dey for sika say dem block water, water no dey fit for waka. All people their house for that side, na water e dey for inside. We go left that people dem sef sef dem talk. So so for tori for this afternoon, we go take wuna go for place wey dem call am say Lake Awing. Sabi say that Awing Lake, e be make plenty tori for this Saturday wey e pass, after wey dem talk say lake e don craze, say gas e don comot for dey. Na palava for red oil, people dem dey drink am. We go talk that palava this afternoon, and na so too we go so so continue for talk palava for 20 May. We go take wuna go for Nkambe this afternoon. We show wuna say for Nkambe side, e be dey na better one wey be pass for that side. Then we go take wuna too, we go for Dschang, we go too for Tinto, say make we see as wey number 20 day for inside number 5 moon e pass. Newspaper dem sef sef, all thing being equal, we go talk wetin wey newspaper dem talk this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say na only tumbu e fit ever sabi. I say wetin? Na only tumbu for toilet e dey ever sabi first person time wey country e no dey waka. I say na only tumbu for toilet e dey ever be first person for sabi sign wey country e no dey waka. Na Tanyi Bong for that side so for Kumba, e send we Big Pa talk. I dey turn back small time. Good afternoon. We glad for join wuna for this side. We glad to say wuna don put wuna television just now for hear as wey country e dey waka. And for tori for outside, na so so palava. We sabi say for that side so for Konye and for side sef wey dem call am say for side for Konye, since yesterday e be dey na palava for fire, and even for place wey dem dey call am say Muyenge, we dey hear say fire too e dey so so catch, wey na house dem wey dem don burn am. And for Konye side yesterday too e be bad, people dem be run enter for inside bush. But as wey country dey go, we sef sef we go dey so so dey talk for now. We no fit talk who dey put the fire and wetin e dey make am before dem put the fire for that side so for Muyenge, for under Muyuka subdivision, and Konye wey e dey too na for side for Meme division. So as wey the tori dey pass, we go talk for now. This afternoon, tori e start na for Bonanjo. Yes, Bonanjo side na workplace. Wuna dey see am, no? You see that container for that side? Na container wey dem don make am small house for people dem dey get for dey shidon for inside. Yes, na the workplace wey dem don cover am also for inside Bonanjo. Dem don cover all the place. This early morning time, time wey we land for dey, police people dem sef sef dem be don dey. Dem even head boy for place wey dem dey wan build house. Na the house that wey dem make am, half house wey dem build am wey e don fall so. And this house e fall with wash people dem. You see as wey the house tumble side, you see am, no? Na container wey e dey so, dem don use am make some small, then dem don dig the other place. Now wetin e cause the thing for happen so? We dey hear say dem be tanap that place, dem don dey dig am. Rain too e don dey fall. As wey rain dey fall, ground e don dey soft for under. Na so too the thing e tumble side. E tumble side with the wash people dem for dey. And no ask am whether the wash people dem die or dem no die. According to tori wey we hear, this one na just phase one. You understand? Na the first phase this wey we dey show wuna so, make wuna see wetin wey happen for that side for Bonanjo for the morning time. Na the first phase, that one na just one side for the palava wey we dey try for talk so, wey e happen for Bonanjo with the wash people dem for dey. And na so we dey talk, wash people, no man, I say wetin? No man e no sleep straight, according to tori wey enter for we ear, except maybe now something don happen. But for the other side now so wey we enter, number two side wey we enter na for show wuna the other side. Yes, wuna dey see am, na so so for inside the workplaces, caterpillar dem dey inside, dem dey dig. Na the other side that you dey see am, no? See far way, see as wey that thing dem comot fall for down, gbim. You understand? Dem comot fall for down, and water dey for that place plenty plenty. Work people dem or the wash night wey dem be dey dey, wey e dey so na dem sef sef dem be dey look all the place. Dem dey for hospital. I say dem dey for hospital just now. As wey we dey talk for here, drip e dey pass for their skin, injection e dey pass for their skin, bandage dem don tie am, foot dey for up. So all the one dem, see how wey the thing chakara, you dey see am, no? So that people dem dey drink all kind of medicine now, drip too e dey pass for their skin. All the one dem so, dem go talk say na wetin? Na accident for workplace, no? Yes, na accident for workplace, for seka say no be the head boy for the workplace e be make am say make that thing tombosa. But as wey dem be dig, dem be get for sabi say e dey so, ground e go dey soft, and that thing, that container e skin, e go over dey heavy on top ground when ground e dey over soft. So na for seka why that wey the thing e tombosa. So na the thing that wey e pass this early morning time for that side so for Bonanjo. You sabi say Bonanjo na for place that wey you fit call am small say na small headquarter for Douala, inside Douala. Even as wey Douala na headquarter for Littoral Region, Bonanjo sef sef na small pikin headquarter for inside Douala. Na for there wey all office dem dey dey. Yes, all office dem, governor o, SG o, AD1 o, D1 o, all thing na for Bonanjo. So na small headquarter for inside Douala sef sef. Abeg, we go enter for number 2 for that photo. E dey like say we never show all that image for that people dem, that container wey e throway. All thing better pass. We dey try for talk say the other side, yes, we don show una the one, no? Na the other face this for the thing wey we see am. See pipe for water wey e dey throway, and the pipe e dey like say dem dey drag water na for different side. No be like say na pipe for water, na pipe wey dem dey carry water for different side. So una don see am, na the work this wey e happen the morning time. So by watch night, watch night dem dey for hospital. Yes, watch night dem dey for hospital, and we no fit talk for una say inside this palava, yes, we no fit talk for una say inside this palava for watch night we get for do something. So na the thing that wey e pass. Now so make we enter now so for different side. We talk palava fire for place wey dem dey call am say Loum, country people dem. Palava fire for Loum side, na fire wey e catch for Loum side. Population all dem be comot for outside, and this population wey dem comot for outside na for do wetin? Na for lost fire wey e catch so for that side. All man e be join hand for say make fire e lost for that side. All population be comot. As wey fire start catch, na all man e be join hand say make the fire e no over go far away. And as wey the fire no be fit for go far away, na for seka say this population all dem be join hand. Dem say united na im wey dem stand. So na for seka why that wey dem be quick quick lost fire so for that side for inside Loum. Now tori too e continue for this side. We go take wuna go for some other quarter, country people dem. Other quarter wey dem dey call am say Block 7, na for Beseke, Douala 4 council area. Yes, Beseke, Douala 4 council area, na for that side. Yes, na people their compound this or people their quarter this wey water e don cover the whole place. Na people their quarter this wey water e don cover the whole place. E mean say dem no even get place sef for dem for waka put their foot on top. Na for seka say dem don block water wey water be get for pass. See small pikin, e don wear e own boot. You dey see am? Papa e wear boot, small pikin wear boot. Water e don flop sotey e dey enter na for inside people their house dem. Yes, water e flop sotey, see, na small pikin that, e too dey wear boot for seka say the water don too much. And na for seka say wetin? Dem say this water, dem be don open road, e be get for pass. People dem get for waka. So when water rain sef e fall, e dey only wowo na wowo for these people dem for Block 7 for that side so for Beseke, for inside Douala 4. So e dey make the people dem now so dem dey hear bad. See mami dey comot for yi house, e get for waka for water, come tanap on top the thing so, turn up dey. And this quarter e just dey na for boundary with Army Rescue Unit for that side for Bonaberi. Dem say former commander e be don talk say dem go open road, but sotey today these people dem dey so so suffer the kind of suffer. If you no get boot for wear am, you must find some better shoes. I say better shoes wey you go wear am for say make thing dem waka fine for that side so, country people dem. So these people dem dey cry and dem dey talk say make oga ngomna delegate and even pa mayor for that side so for Bonaberi, wey na better man, make dem try for see as wey dem fit come open dem the water so that place e fit dey pass. Now some people dem dey wey dem don tire the place. For seka say dem don tire the place, dem don run the house. Na their house dem this. Yes, na house dem this wey people dem don run comot for dey for seka this water wey e don enter for dey. And na for seka say wetin? Road wey the water get for pass, dem don lock road. So water e no get no other way wey e fit waka pass. Water e no get no other road wey e fit waka pass. So water don enter na for only for inside people their house. And the water no be na sef say na water wey e comot na for some side. Na water e be get for dey pass, but the water no get road for pass. You understand? Water no get road for pass. Fish sef, small time you go for dey, you fit catch some small fish. You no need for go for River Wouri again. You go catch fish so so for inside this water, country people. You fit catch fish so so for inside the water. So the people dem, dem don run left their house dem for seka this water wey e don waka sotey e no get place for be, e don only enter. Na letter dem that wey dem don write am for big big people dem. Even people dem dey say na Saltung people dem dey cause this palava. Dem don write letter give am for Saltung. Dem don write letter too give am too for who? For Oga Mayor. Dem write letter give am for Oga who again? Governor delegate. All dem so na for cry say dem dey suffer. Water dey enter their house. How dem go do? Na the letter dem that. No be na say na palava something. All the people dem, dem dey na for inside Douala. Na Cameroonian dem. We dey na one, but dem dey suffer. Water dey pass for their before. No man e no dey fit for talk no nothing. Make we hear wetin wey some mami talk for inside the palava. Na Saltung don kill we so. We don dey for the quartier so, we don stay for dey. We never ever see witness this kind of water wey e dey for this quartier for the year. Na Saltung don kill we because dem don make the road, dem come, dem no open we gutter. We dey suffer for here. Even way wey I fit cook chop for pikin give pikin no dey. My man dey for dey don fall sick. Wey na only the water, e don carry the water, carry am, carry am. Na him that e don fall sick, papa. Way no dey we. Place wey I fit even stand sef, I wash even clothes dem every morning time. I don turn na bricklayer for begin go buy cement, come lock hole dem dey, papa. We dey suffer for this quartier, papa. Make government too look for our suffer wey we dey suffer for here. My man dey for house, way no dey, because don only carry the water, carry am, carry am, carry am. E don sick, e dey for bed dey. Pikin dem dey house, no way no dey we. We dey suffer. Look outside wey na water. Place for put food no dey. Kitchen na water. Backside na water. Commandant wey be come for here, na yi say go flop, that commandant wey don go so, yi say go flop the place, then open we gutter. Come reach today, e don go yi retirement. E no wan open we that gutter, papa. Na yi we dey suffer so, but we dey beg government, Papa God, make e try way wey e fit open we the gutter for here. Make we pikin dem, we fit live like other people dey outside dey live their own house. We dey sleep na inside water, bed na water, all place na water. Papa, no even know wetin I fit even talk. Na Saltung. Na one of the mami dem wey dey shidon for inside that Block 7 for Beseke, for side wey dem call am say Bonaberi. Na so we be talk with another man so so for inside that quarter wey na head boy for that quarter. Make we hear yi. 2016 wey Saltung start the work. Dem come, all house dem be broke am for corner there. Outgoing commandant wey be be for here, for Sapele here, wey na our neighbor, e go take the ground, come block we gutter wey we be get, we gutter wey dey flow. We no get problem. E tell we say for the outgoing commandant, e talk for the former chef de bloc wey don die say yi after that e go open the gutter. After wey e don finish, the people dey carry their engine dem go dem. Saltung too, dem don work their road. See how the work come end for here. Na we this we dey for here. If you look for here, I don write for commune, I write for DO, I write, sef Chief Tanko don help for write. We don write all place. Na we this wey we dey inside water, all we pikin dem, even pikin for 1.5 year, e must wear boot. This thing don pass me because I don waka all place. Yes, so that one na suffer wey people dem for Block 7 for Beseke, for that side for Douala 4, dem dey suffer. Water e no dey fit for waka fine for seka say dem don block road, e dey enter now na for inside house. Wuna be member for Saturday, we go start with this photo. The photo be turn turn for all sides. For Saturday for inside Cameroon, number 19 day, all pikin, yes, oil, even small pikin e be dey drink red oil. Yes, e be dey na big day for red oil for that side for Bamenda. Pikin o, red oil. Papa pikin, e dey take red oil give am so so for yi pikin. You understand? And even mami sef sef e carry bottle red oil dey drink am like say na mimbo or na normal water. Then other people dem sef sef e be dey na competition. See gallon. You dey see red oil wey dem be dey drink am. All the one dem so na for seka say, you see the one e carry na red oil for pot, e dey drink am. Say Lake Awing e don chakara. So all dem, dem don tell dem say make dem drink red oil. If no be so, trouble e go come. See the one dem, see papa, see pikin dem, dem dey chop na red oil. So e be be na big day for red oil before National Day. For seka say wetin? Lake Awing e don chakara. say e go give dem this, e go give dem do one, e go give dem do one. So na the thing dem that wey e be happen. Pikin o, e be by force for drink red oil. Old man e be dey so so drink red oil. But lie lie, lie lie, we go for Lake Awing. Yes, we don last enter for Lake Awing for see whether for true for true the lake e be even chakara. We be go there with DO, and DO sef sef, only the Kamamburu people dem dey be dey for yi corner. You understand? You sabi say now so no be na thing wey DO dey get for dey waka one one, because if you waka one one so, dey thief you. So DO sef sef e go for that side for Lake Awing. We say make we go see wetin wey e dey pass for Lake Awing, whether true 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 Lake Awing e gas wey e dey smell. The man sef sef e tell we say na lie. See as wey e carry water, you see am no? E carry water for that side for Lake Awing. Papa, drink am make people dey see am. Very good. E drink am, no nothing no happen. Even Kamamburu man sef sef e send yi hand for inside water, touch am, touch am, touch am, touch am. E say no, but the water never gas, no nothing. So wetin people dey talk say the water don gas sotey e dey smell, people dey get for drink oil? Na the thing that wey make I enter for Lake Awing. See water for Lake Awing, e dey normal normal, no nothing no dey happen for there. Whether na for wusai the pomporopom comot say Lake Awing don gas, then the thing e dey smell, that man I no sabi for talk. So Lake Awing e tana fine, no nothing no dey pass for Lake Awing. People dem dey say Lake Awing be dey gas sotey the gas e smell, that one na wuna sabi. Now, National Day for inside Douala, hey, I be dey talk for corner, but now make we see thing wey happen on top Bonaberi Bridge. We no be fit for show wuna the one for seka say plenty of the bad people dem, dem for feel say dem for run. So any man wey be dey pass on top bridge for 20 May, forget. If you no get identity card, okada o, you must to show your identity card. Motor dem sef sef, gendarme dem be flop for all side, Kamamburu dem be flop, and dem no be dey check people dem dey comot Akwa o. See the two dem, dem dey waka, dem no get identity card. Wuna shidon for down, put wuna hand for head. Wuna shidon for ground, put am, shidon for ground, shidon, put your hand for your head. Criminal, wuna dey turn turn, wuna no dey hold ID card. Put your hand for up, put am, put am. Very good. Shidon. Wuna put hand dem for up, no? Very good. Dem say dem dey turn turn, dem no waka with identity card. So na thing that wey happen on top bridge for 20th May. Any man wey be comot Bonaberi dey come town, forget. You no get identity card, shidon for one side. Na so e be dey happen. Na thing this wey happen for 20th May, wey dem be dey march for bicycle for on top bridge. You wey no get identity card, na so dem be do dem, carry plenty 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 people dem for that side, only for seka say dem no be get identity card. So na the thing that wey e pass for that side so on top bridge for number 20 day for inside this moon. Now we be talk with one mami, e talk na only small. The mami talk say people dem, dem no get identity card, na dem sabi. Mami talk. Well, anyhow we dey see am now so, papa, we fit talk we own na say wetin? We dey only see am. Well, if na for identity wey e go correct now for say make all man get identity, papa. Na yi I don see am say dem dey control am so for here. Very good. We go take wuna now so we enter for the thing proper proper. We take wuna go for place wey dem call am say Bonalea. Na so so some small place for inside Douala here. 20th May, e waka fine for that side. Yes, inside Bonalea sef sef sef, National Day e waka fine. See people dem dey enter for motor, dust e flop for their skin. Na SDF people dem, eh. All man e dey wipe dust for skin. Dem enter na for back motor. Oga DO sef sef be dey there, even mayor, all dem, dem be shidon. As wey e dey so, dem be get for march. Kamamburu peoples for Bonalea, na dem start dey waka waka, march pass, march pass. Na only dem three dem march, only three gendarme dem. Then after, scout. After wey scout people dem march, then after wey scout people dem march, sabi say for that side you get Fico dem wey dey dey for under and other one dem. Primary school pikin, one, two, three, four. You see am? So na the thing dem that wey pass after political party and other people dem, dem march so for that side wey dem dey call am say Bonalea. So dem gando e be pass fine for place wey dem call am say Bonalea for inside Douala here. Now for side for Northwest, for Nkambe side too, e be dey na different thing. Na come and see for that side so for Nkambe. Big day for number 20 May, e be waka fine like say no nothing no be dey happen for that side. Na Oga SDO sef sef, e be come, e be start na with musanga for people dem wey dem don dey help say make country e go for before. E give dem small small musanga. After that one, march, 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 left, right, left, right. Salute, very good. See, but the man e foot dey go for up like say e no fit make mistake. After, police people dem follow for back. E be dey na correct march wey e happen so for that side so for Nkambe, sotey even police people dem wey dem dey ride okada, dem sef sef dem be dey there. Primary school pikin dem, na dem dey follow for back, and na government, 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 government dem march. Even government secondary school dem, all dem so, all man e be comot so for that side for Nkambe for say wetin, make dem do National Day celebration. And the place wey e happen for Nkambe, all thing e waka fine. One dem dey waka na inside tractor, all dem dey pass, and even other one dem, CPDM, all people dem, dem be join for march. So the big day for that side so for Nkambe, e be waka fine like say no nothing e no be dey happen for any other place. All thing e be waka straight for that side so for Nkambe, as wey dem march, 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 march pass, march pass. So na so e pass for that side so for Nkambe. But sabi say the ngando be sweet, and e be sweet na for seka say wetin, small pikin dem be dey there for dance all the country dance dem for inside the 10 region. Make we see am. So, country people dem, na so the big day for number 20 day e be pass for that side so for Nkambe, na so so for Northwest. Sabi say if Kumbo e be dey some kind way, Bamenda town sef population no be dey, but for Nkambe we see na different thing, as so we dey see am so for inside image. Now, for Tinto, wetin happen? Na Tinto that. Abeg put small volume for up small. Que tous tes enfants du Nord au Sud, de l'Est à l'Ouest, soient tout assemblés pour remplir les Side, e be dey na only palava for DO, four gendarmes plus the other one dem dey be dey, dem be dey dem six. If I count am fine, yes, you get two for here, then you get four for the other side, then the person sef sef tanap. So if we count am fine fine, dem dey na around dem seven wey e dey so dem be make big day for that side. So make we see how many people dem dey get for march for Tinto. Population no dey for Tinto. Wusai dem don go? Wusai the population dem don go? I no sabi, no ask me. Yes, no man e no be dey. So how many? One, two, three, four gendarme dey glad big day. Oga DO, e be tanap yi one for grandstand. Then for yi back, another gendarme be dey dey. So one, two, three, four, five, six. So we get total na six. If we get for do am, seven people dem wey dey glad big day for that side so for Tinto, empty place. So you get the other one dem, na motor that e bring all dem for this side. So na the big day that. After that march pass, National Day finish. Yes, after that one, National Day e finish for that side so for Tinto. So na so the thing happen. E be be na palava, only kamamburu palava. Population e no be dey for talk. Well, if Dschang don be dey, then maybe we fit talk palava for Dschang. But if Dschang never prepare, then we go surely turn back for wetin wey happen for that side for Dschang when we go turn back for this side. So make we enter for tori wey newspaper dem sef sef dey talk for this morning time. The Star newspaper wey dey for outside, e dey tell we say wetin? Say Southwest Elite Association, dem don write for Nkunkuma country people dem, and for inside that big letter wey Southwest Elite Association dey write am for Nkunkuma, dey talk plenty plenty thing dem. Palava for Northwest and Southwest, e dey for inside. So so for inside The Star wey e dey for outside, dey try for talk say month for April, na e get the highest number for people dem wey dey throway blood for inside Cameroon. The Star newspaper sef sef, e talk other small small tori dem wey e dey happen for inside country. Palava tori man sef sef for The Sun newspaper wey e die after okada e knack yi for that side so for Limbe. Other tori dem dey wey The Star newspaper wey dey for outside e carry am. Make we enter for inside the other newspaper wey dey for outside for this morning time, The Horizon. The Horizon newspaper wey dey for outside for this sun time, e tell we say wetin? Say 2018 big day. Dem dey try for tell we say e be dey na some kana way, some kana one, as wey the thing pass for Northwest and e pass too for that side so for Southwest. So for inside The Horizon, dem talk palava Nkunkuma wey dem dey talk say some one of yi member dem for inside CPDM, e sef sef e don write letter for send am for Nkunkuma for tell yi say wetin? Say make e comot for outside, make e no shidon again for power, for seka say wetin? E own time e don pass. On top the same palava, dem talk as wey United States ambassador too for country too, e don talk for Nkunkuma say make e look yi sef for say make e make am make e comot for chair. The Sun newspaper sef sef dey for outside. Inside The Sun, 20 May, according to wetin wey The Sun e talk am, e be dey na palava for some people dem for glad, other one dem for cry. Dem say SDF and Maurice Kamto yi party MRC or CRM, dem sef sef dem be dey march before Nkunkuma for vex for the plenty plenty people dem wey dem don die for Northwest and Southwest. Na so too dem enter too for inside the palava for Northwest and Southwest. Dem dey tell you say wetin? People dem wey dem wan divide country, people dem wey dem dey fight for divide for country, dem don so so thief thief people dem inside this palava. Dem tell we as wey dem take second assistant SDO for that side so for Lebialem, and the one na after wey dem thief DO for that side for Batibo. Dem tell we wetin too wey happen with Bangem dem mayor and deputy mayor before big day wey e pass. Na so too dem talk palava their own die wey dem talk this Ella Geoffrey e own die wey na okada e kill yi. Palava too US ambassador and Nkunkuma, The Sun newspaper e carry am for on top e skin. Make we enter now so for inside The Guardian Post wey dey for outside. Guardian Post wey dey for outside today, dem dey tell we na palava wetin? 20th May. How the 20th May be dey? E be dey na one wey e be get some kana kana one dem. Northwest and Southwest, e no be dey na the same way wey dem be glad the 20th May. The Guardian Post e talk all that tori as wey the thing e happen for the two region dem and how wey e pass too for that side for other Cameroon. So for inside The Guardian Post, you go read this story wey concern palava Lake Awing wey e gas, then e make am people dem dey start drink na palm oil, red oil be be na the highest one wey people dem dey drink am. Then dem too dey talk palava talk wey US ambassador for country e talk am for Nkunkuma say make e check palava how wey e name e fit go for up if e talk say e no go tanap again for vote. Say make e check other people dem wey dem don dey do other kind of thing dem wey their name e don so so remain for history so so sotey for today. This one e dey come wey dem dey tell you say wetin? SDF sef sef dem don start for talk wetin? Dem don start for check as wey e dey so dem get for divide or for try for boycott some kind of thing dem. All the one dem so plus Ella Geoffrey e die, e dey for inside The Guardian Post wey e dey for outside. The Eden newspaper sef sef e turn back for National Day Ngando number 46 own wey e pass for Sunday. Dem try for tell you say wetin? E be dey na day for some people dem for glad, some one dem cry, some one dem fear for inside their heart. Dem tell we as wey Yaoundé and Douala, all thing e waka fine, but for the other place dem for Northwest, Southwest, e be dey na one wey e be just dey some kind, some kind, some kind. Inside The Eden, you go see all photo dem as wey the thing e happen. So so for inside The Eden, you fit read other small small tori dem, even palava countryman for The Sun newspaper, Ella Geoffrey, wey e sef sef e die, dem talk am for inside The Eden newspaper. So, country people dem, na the way that wey we see country this afternoon. Sabi say we go turn back when we get the tori, we go so so turn turn for corner corner for see as wey country e dey happen. But tori sef sef e go turn back for here for 6 o'clock for Queen Elisa e country talk. Then for 8 o'clock, Emmanuel Macron e country talk. So na for so so for una for shidon for follow tori for inside Equinoxe Tori House. Make una hold am tight for outside. And to touch am? E say no. But the water never gas, no nothing. So wetin people dem dey talk say the water don gas sotey e dey smell, people dem get for drink oil? Na the thing that wey make I enter for Lake Awing. See water for Lake Awing, e dey normal normal. No nothing no dey happen for there. Whether na for wusai the pomporopom comot say Lake Awing don gas, then the thing e dey smell, that man, I no sabi for talk. So Lake Awing e tanap fine. No nothing no dey pass for Lake Awing. People dem dey say Lake Awing be dey gas sotey the gas e smell. That one na wuna sabi. Now, National Day for inside Douala. Hey, I be dey talk for corner, but now make we see thing wey happen on top Bonaberi Bridge. We no be fit for show wuna the one for seka say plenty of the bad people dem, dem for feel say dem for run. So any man wey be dey pass on top bridge for 20 May, forget. If you no get identity card, okada o, you must to show your identity card. Motor dem sef sef, gendarme dem be flop for all side, kamamburu dem be flop, and dem no be dey check people dem dey comot Akwa o. See the two dem, dem dey waka, dem no get identity card. Wuna shidon for down, put wuna hand for head. Wuna shidon for ground, put am, shidon for ground, shidon, put your hand for your head. Criminal, wuna dey turn turn, wuna no dey hold ID card. Put your hand for up, put am, put am. Very good. Shidon. Wuna put hand dem for up, no? Very good. Dem say dem dey turn turn, dem no waka with identity card. So na thing that wey happen on top bridge for 20th May. Any man wey be comot Bonaberi dey come town, forget. You no get identity card, shidon for one side. Na so e be dey happen. Na thing this wey happen for 20th May, wey dem be dey march for bicycle for on top bridge. You wey no get identity card, na so dem be do dem, carry plenty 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 people dem for that side, only for seka say dem no be get identity card. So na the thing that wey e pass for that side so on top bridge for number 20 day for inside this moon. Now we be talk with one mami, e talk na only small. The mami talk say people dem, dem no get identity card, na dem sabi. Mami talk. Well, anyhow we dey see am now so, papa, we fit talk we own na say wetin? We dey always see am. Well, if na for identity wey e go correct now for say make all man get identity, papa. Na you I don see am say dem dey control am so for here. Very good. We go take wuna now so we enter for the thing proper proper. We take wuna go for place wey dem call am say Bonalea. Na so so some small place for inside Douala here. 20th May, e waka fine for that side. Yes, inside Bonalea sef sef sef, National Day e waka fine. See people dem dey enter for motor, dust e flop for their skin. Na SDF people dem, eh. All man e dey wipe dust for skin. Dem enter na for back motor. Oga DO sef sef be dey there, even mayor, all dem, dem be shidon. As wey e dey so, dem be get for march. Kamamburu peoples for Bonalea, na dem start dey waka waka, march pass, march pass. Na only dem three dem march, only three gendarme dem. Then after, scout. After wey scout people dem march, then after wey scout people dem march, sabi say for that side you get Fico dem wey dey dey for under and other one dem. Primary school pikin, one, two, three, four. You see am? So na the thing dem that wey pass after political party and other people dem, dem march so for that side wey dem dey call am say Bonalea. So dem gando e be pass fine for place wey dem call am say Bonalea for inside Douala here. Now for side for Northwest, for Nkambe side too, e be dey na different thing. Na come and see for that side so for Nkambe. Big day for number 20 May, e be waka fine like say no nothing no be dey happen for that side. Na Oga SDO sef sef, e be come, e be start na with musanga for people dem wey dem don dey help say make country e go for before. E give dem small small musanga. After that one, march, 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 left, right, left, right. Salute, very good. Well, see, bye. Workplace for that side for Bonanjo, e don troway wound some wash people dem for that side for Bonanjo. We be talk for am for morning time. We go try for show wuna as wey the thing e happen for place wey dem dey wan start for make house. Na so too we go tell wuna this afternoon, we go take wuna go for side wey dem dey call am say Block 7. Na for Beseke too, na some quarter that inside Douala 4 side. Wey na wetin dey dey for seka say dem block water, water no dey fit for waka. All people their house for that side, na water e dey for inside. We go left that people dem sef sef dem talk. So so for tori for this afternoon, we go take wuna go for place wey dem call am say Lake Awing. Sabi say that Awing Lake, e be make plenty tori for this Saturday wey pass, after wey dem talk say lake e don craze, say gas e don comot for dey. Na palava for red oil, people dem dey drink am. We go talk that palava this afternoon, and na so too we go so so continue for talk palava for 20 May. We go take wuna go for Nkambe this afternoon. We show wuna say for Nkambe side, e be dey na better one wey be pass for that side. Then we go take wuna too, we go for Dschang, we go too for Tinto, say make we see as wey number 20 day for inside number 5 moon e pass. Newspaper dem sef sef, all thing being equal, we go talk wetin wey newspaper dem talk this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say na only tumbu e fit ever sabi. I say wetin? Na only tumbu for toilet e dey ever sabi first person time wey country e no dey waka. I say na only tumbu for toilet e dey ever be first person for sabi sign wey country e no dey waka. Na Tanyi Bong for that side so for Kumba, e send we Big Pa talk. I dey turn back small time. Good afternoon. We glad for join wuna for this side. We glad too say wuna don put wuna television just now for hear as wey country e dey waka. And for tori for outside, na so so palava. We sabi say for that side so for Konye and for side sef wey dem call am say for side for Konye, since yesterday e be dey na palava for fire, and even for place wey dem dey call am say Muyenge, we dey hear say fire too e dey so so catch, wey na house dem wey dem don burn am. And for Konye side yesterday too e be bad, people dem be run enter for inside bush. But as wey country dey go, we sef sef we go dey so so dey talk for now. We no fit talk who dey put the fire and wetin e dey make am before dem put the fire for that side so for Muyenge, for under Muyuka subdivision, and Konye wey e dey too na for side for Meme division. So as wey the tori dey pass, we go talk for wuna. This afternoon, tori e start na for Bonanjo. Yes, Bonanjo side na workplace. Wuna dey see am, no? You see that container for that side? Na container wey dem don make am small house for people dem dey get for dey shidon for inside. Yes, na the workplace wey dem don cover am also for inside Bonanjo. Dem don cover all the place. This early morning time, time wey we land for dey, police people dem sef sef dem be don dey, dem even head boy for place wey dem dey wan build house. Na the house that wey dem make am, half house wey dem build am wey e don fall so. And this house e fall with wash people dem. You see as wey the house tumble side, you see am, no? Na container wey e dey so, dem don use am make some small, then dem don dig the other place. Now wetin e cause the thing for happen so? We dey hear say dem be tanap that place, dem don dey dig am. Rain too e don dey fall. As wey rain dey fall, ground side wey na water, place for put food no dey, kitchen na water, backside na water. Commandant wey be come for here, na yi don say go flop that commandant wey don go so, yi say go flop the place, then open we that gutter. Come reach today, e don go yi retirement. E no wan open we that gutter, papa. Na yi we dey suffer so, but we dey beg government, Papa God, make e try way wey e fit open we the gutter for here. Make we pikin dem, we fit live like other people dem as dem dey live their own house. We dey sleep na inside water, bed na water, all place na water. Papa, no even know wetin I fit even talk. Na Satan. Na one of the mami dem wey dey shidon for inside that Block 7 for Beseke, for side wey dem call am say Bonaberi. Now so we be talk with another man so so for inside that quarter wey na head boy for that quarter. Make we hear yi. 2016 wey Satom start the work. Dem come, all house dem be broke am for corner there. Outgoing commandant wey be be for here, for Sapele here, wey na our neighbor, e go take the ground, come block we gutter wey we be get, we gutter wey dey flow. We no get problem. E tell we say for the outgoing commandant, e talk for the former chef de bloc wey don die say yi after that e go fill back, e go open the gutter. After wey e don finish, the people dey carry their engine dem go dem. Satom too, dem don work their road, see how the work come end for here. Na we this we dey for here. If you look for here, I don write for commune, I write for DO, I write, sef Chief Tanko don help for write. We don write all place. Na we this wey we dey inside water, all we pikin dem, even pikin for 1.5 year, e must wear boot. This thing don pass me because I don waka all place. Yes, so that one na suffer wey people dem for Block 7 for Beseke, for that side for Douala 4, dem dey suffer. Water e no dey fit for waka fine for seka say dem don block road. E dey enter now na for inside house. Wuna be member for Saturday, we go start with this photo. The photo be turn turn for all sides. For Saturday for inside Cameroon, number 19 day, all pikin, yes, oil, even small pikin e be dey drink red oil. Yes, e be dey na big day for red oil for that side for Bamenda. Pikin o, red oil. Papa pikin e dey take red oil give am so so for yi pikin. You understand? And even mami sef sef e carry bottle red oil dey drink am like say na mimbo or na normal water. Then other people dem sef sef e be dey na competition. See gallon, you dey see red oil wey dem be dey drink am. All the one dem so na for seka say, you see the one e carry na red oil for pot, e dey drink am. Say Lake Awing e don chakara. So all dem, dem don tell dem say make dem drink red oil. If no be so, trouble e dey come. See the one dem, see papa, see pikin dem, dem dey chop na red oil. So e be be na big day for red oil before National Day. For seka say wetin? Lake Awing e don chakara. Say e go give dem this, e go give dem do one, e go give dem do one. So na the thing dem that wey be happen. Pikin o, e be by force for drink red oil. All man e be dey so so drink red oil. But lie lie, lie lie, we go for Lake Awing. Yes, we don last enter for Lake Awing for see whether for true for true the lake e be even chakara. We be go there with DO, and DO sef sef, only the Kamamburu people dem, dem be dey for yi corner. You understand? You sabi say now so no be na thing wey DO dem get for dey waka one one, because if you waka one one so, dem thief you. So DO sef sef e go for that side for Lake Awing. We say make we go see wetin wey e dey pass for Lake Awing, whether true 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 Lake Awing e gas wey e dey smell. The man sef sef e tell we say na lie. See as wey e carry water, you see am no? E carry water for that side for Lake Awing. Papa, drink am make people dey see am. Very good. E drink am, no nothing no happen. Even Kamamburu man sef sef e send yi hand for inside water, touch am, touch am, touch am. Dem dey call am say Block 7, na for Beseke, Douala 4 council area. Yes, Beseke, Douala 4 council area, na for that side. Yes, na people their compound this or people their quarter this wey water e don cover the whole place. Na people their quarter this wey water e don cover the whole place. E mean say dem no even get place sef for dem for waka put their foot on top. Na for seka say dem don block water wey water be get for pass. See small pikin, e don wear yi own boot. You dey see am? Papa e wear boot, small pikin wear boot. Water e don flop sotey e dey enter na for inside people their house dem. Yes, water e flop sotey, see, na small pikin that, e too dey wear boot for seka say the water don too much. And na for seka say wetin? Dem say this water, dem be don open road, e be get for pass. People dem get for waka. So when water rain sef e fall, e dey only wowo na wowo for these people dem for Block 7 for that side so for Beseke, for inside Douala 4. So e dey make the people dem now so dem dey hear bad. See mami dey comot for yi house, e get for waka for water, come tanap on top the thing so, turn up dey. And this quarter e just dey na for boundary with Army Rescue Unit for that side for Bonaberi. Dem say former commander e be don talk say dem go open road, but sotey today these people dem dey so so suffer the kind of suffer. If you no get boot for wear am, you must find some better shoes. I say better shoes wey you go wear am for say make thing dem waka fine for that side so, country people dem. So these people dem dey cry and dem dey talk say make oga ngomna delegate and even pa mayor for that side so for Bonaberi, wey na better man, make dem try for see as wey dem fit come open dem the water so that place e fit dey pass. Now some people dem dey wey dem don tire the place. For seka say dem don tire the place, dem don run the house. Na their house dem this. Yes, na house dem this wey people dem don run comot for dey for seka this water wey e don enter for dey. And na for seka say wetin? Road wey the water get for pass, dem don lock road. So water e no get no other way wey e fit waka pass. Water e no get no other road wey e fit waka pass. So water don enter na for only for inside people their house. And the water no be na sef say na water wey e comot na for some side. Na water e be get for dey pass, but the water no get road for pass. You understand? Water no get road for pass. Fish sef, small time you go for dey, you fit catch some small fish. You no need for go for River Wouri again. You go catch fish so so for inside this water, country people. You fit catch fish so so for inside the water. So the people dem, dem don run left their house dem for seka this water wey e don waka sotey e no get place for be, e don only enter. Na letter dem that wey dem don write am for big big people dem. Even people dem dey say na Satom people dem dey cause this palava. Dem don write letter give am for Satom. Dem don write letter too give am too for who? For for Oga Mayor, dem write letter give am for Oga who again, governor delegate. All dem so na for cry say dem dey suffer, water dey enter their house, how dem go do? Na the letter dem that. No be na say na palava something. All the people dem, dem dey na for inside Douala, na Cameroonian dem. We dey na one, but dem dey suffer. Water dey pass for their before. No man e no dey fit for talk no nothing. Make we hear wetin wey some mami talk for inside the palava. Na Satom don kill we so. We don dey for the quartier so, we don stay for dey. We never ever see witness this kind water wey e dey for this quartier for the year. Na Satom don kill we because dem don make the road, dem come, dem no open we gutter. We dey suffer for here. Even way wey I fit cook chop for pikin give pikin no dey. My man dey for dey don fall sick. Wey na only the water, e don carry the water, carry am, carry am. Na him that e don fall sick, papa. Way no dey we. Place wey I fit even stand sef, I wash even clothes dem. Every morning time, I don turn na bricklayer for begin go buy cement, come lock hole dem dey, papa. We dey suffer for the quartier, papa. Make government too look for our suffer wey we dey suffer for here. My man dey for house, way no dey, because don only carry the water, carry am, carry am, carry am. E don sick, e dey for bed dey. Pikin dem dey house, no way no dey we. We dey suffer. Look us. E don dey suffer under. Na so too the thing e tombosai. E tombosai with the wash people dem for dey. And no ask am whether the wash people dem die or dem no die. According to tori wey we hear, this one na just phase one. You understand? Na the first phase this wey we dey show una so, make una see wetin wey happen for that side for Bonanjo for the morning time. Na the first phase, that one na just one side for the palava wey we dey try for talk so, wey e happen for Bonanjo with the wash people dem for dey. And na so we dey talk, wash people, no man, I say wetin, no man e no sleep straight according to tori wey enter for we ear, except maybe now something don happen. But for the other side now so wey we enter, number two side wey we enter na for show una the other side. Yes, una dey see am na so so for inside the workplace this. Caterpillar dem dey inside, dem dey dig. Na the other side that you dey see am, no? See far way, see as wey that thing dem comot fall for down, gbim. You understand? Dem comot fall for down, and water dey for that place plenty plenty. Work people dem or the wash night wey dem be dey dey, wey e dey so na dem sef sef dem be dey look all the place. Dem dey for hospital. I say dem dey for hospital just now. As wey we dey talk for here, drip e dey pass for their skin, injection e dey pass for their skin, bandage dem don tie am, foot dey for up. So all the one dem, see how wey the thing chakara. You dey see am, no? So that people dem dey drink all kind of medicine now, drip too e dey pass for their skin. All the one dem so, dem go talk say na wetin? Na accident for workplace, no? Yes, na accident for workplace. For seka say no be the head boy for the workplace e be make am say make that thing tombosa. But as wey dem be dey dig, dem be get for sabi say e dey so ground e go dey soft, and that thing, that container e skin, e go over dey heavy on top ground when ground e dey over soft. So na for seka why that wey the thing e tombosa. So na the thing that wey e pass this early morning time for that side so for Bonanjo. You sabi say Bonanjo na for place that wey you fit call am small, say na small headquarter for Douala. Inside Douala, even as wey Douala na headquarter for Littoral Region, Bonanjo sef sef na small pikin headquarter for inside Douala. Na for there wey all office dem dey dey. Yes, all office dem, governor o, SG o, AD1 o, D1 o, all thing na for Bonanjo. So na small headquarter for inside Douala sef sef. Abeg, we go enter for number 2 for that photo. E dey like say we never show all that image for that people dem, that container wey e throway. All thing better pass. We dey try for talk say the other side, yes, we don show una the one, no? Na the other face this for the thing wey we see am. See pipe for water wey e dey throway, and the pipe, e dey like say dem dey drag water na for different side. No be like say na pipe for water, na pipe wey dem dey carry water for different side. So una don see am. Na the work this wey e happen the morning time. So by wash night, dem dey for hospital. Yes, wash night, dem dey for hospital. And we no fit talk for una say inside this palava. Yes, we no fit talk for una say inside this palava for wash night, we get for do something. So na the thing that wey e pass. Now so make we enter now so for different side. We talk palava fire for place wey dem dey call am say Loum, country people dem. Palava fire for Loum side, na fire wey e catch for Loum side. Population all dem be comot for outside, and this population wey dem comot for outside na for do wetin? Na for lost fire wey e catch so for that side. All man e be join hand for say make fire e lost for that side. All population be comot. As wey fire start catch, na all man e be join hand say make the fire e no over go far away. And as wey the fire no be fit for go far away, na for seka say this population all dem be join hand. Dem say united na yi wey dem stand. So na for seka why that wey dem be quick quick lost fire so for that side for inside Loum. Now tori too e continue for this side. We go take wuna go for some other quarter, country people dem, other quarter wey